Haino hai huijak koktwmani bisingtwi Agartala rail station o khorokdok Bangladesh no arrest khlaikha Agartala GRP thanani police. Rail malkhung bai khe Mumbai thangnani bagwi rail station o thangmani borok. Sangrong sal sarigo BSF ni phaisingtwi Agartala GRP thanani OC ni thani kaisa huijak koktwma sokpaimani. Kisasuk Bangladeshi chaya lama twi khe Tripura hasteo hapaimani yagulo phatar hasteo thangnani bagwi Agartala rail station o sokpaijak hwnwi koktwma mankheno BSF, rail police tei Agartala GRP thanani OC Tapos Das ni kwthalaijak chaitokmung bai khorokdok Bangladeshi no kasoka Agartala GRP thanani police. Khorokdokni bisingo khoroktham chwla tei khoroktham third gender, borokni mung Iklas Mia, Rubayat Hussain, Zakira Zakaria, Tanvir Ahmed tei Mohammad Mominul Haq. Puila borok police no Bishalgarh ni borok hwnwi sinimung rwmani, phiyaba paithago police ni sungknikmungo gosiwi rwkha borok Bangladeshi hwnwi. Pha salo remand sanwi borokno dorbar nogo tisaka police hwnwi saka Agartala GRP thanani OC Tapos Das. হ্যাঁ, গতকালকে আমাদের দুপুরবেলা একটা খবর আসে যে বিশেষ করে জিরানিয়া রেল স্টেশনে দিয়ে মানে কিছু বাংলাদেশি লোক যেতে পারে, যারা অবৈধভাবে এসছিল আর কি ভারতে। তো এই সুবাদে যখন আমরা খবর পাই, আমরা জিআরপি থানা এবং আরপিএফ থানা এবং আমাদের যে বিএসএফ আছে এবং আমাদের যে আরও সিস্টার এজেন্সি আছে, আমরা আগরতলা রেল স্টেশন থেকে জিরানিয়া রেল স্টেশনে যাই। তো যেইমাত্র বিকালবেলা হলো, তখন এই ছয়জন তারা সন্দেহভাজনভাবে স্টেশনে মানে ঢুকে এবং 1 নম্বর প্ল্যাটফর্মে টিকিটও নিয়েছে তারা। তো তারপর তাদের গতিবিধি সন্দেহজনক দেখে আমরা তাদেরকে জিজ্ঞাসা করতে থাকি তাদের বাড়িঘর কোথায়, কিন্তু প্রথমে তো তারা বলছিল যে তাদের বাড়ি বিশালগড়ে, এরকম বলছিল। কিন্তু তারপর আমরা দফায় দফায় যখন জিজ্ঞেস করলাম, তখন তারা এক পর্যায়ে স্বীকার করে যে তারা বাংলাদেশি ন্যাশনাল এবং সবাই গতকালকেই মানে 6 তারিখ রাত্রেই তারা বর্ডার ক্রস করে ইন্ডিয়াতে এসেছে এবং তারা সবাই মুম্বাই যাবে, এরকম বলছে আর কি। তো আমরা এই সুবাদে আমরা আগরতলা জিআরপি থানাতে তাদের এগেনস্টে একটা মামলা নেই, যার মধ্যে নতুন যে আছে বিএনএস অ্যাক্ট এবং ফরেনার অ্যাক্ট এবং আইপিপি অ্যাক্ট। তো আজকে আমরা তাদের মহামান্য আদালতে প্রেরণ করছি। তো আমরা দেখছি আরও মানে ওইগুলোর সঙ্গে আরও কে বা কারা যুক্ত আছে, তো নিশ্চয়ই আমরা তাদের এগেনস্টেও অ্যাকশন নেব, লফুল অ্যাকশন। তারা বাংলাদেশে কোন জায়গার বাসিন্দা? এরা টোটাল তো ছয়জন, তো ছয়জনের মধ্যে চারজন হলো কিশোরগঞ্জ জেলা বাংলাদেশ, আর বাকিরা হলো নোয়াখালী জেলার। Salbrumno chaya lama twi khe border saka tei phatar hani bororok India hao phai tong phano tamoni bagwi siring siring hasteni dalbidal thwngkwrwng borokni ojamarok abono twiwi achaijak dalbidal swngmung. Rajakhor Agulini simi Obini Kokthum, Chini Khorang.